Lu pastinya pernah kan waktu tengah malam tiba-tiba lapar terus perut lu bunyi. Kira-kira kenapa ya? Jadi ceritanya gini nih. Perut bunyi pas lapar itu sebenarnya proses alami yang disebut borborygmi. Ya gitu dah. Pas lu lapar, otak tuh ngasih sinyal ke sistem pencernaan buat siap-siap makan. Nah, sementara itu otot-otot di lambung sama usus mulai kontraksi buat bersih-bersih makanan sisa. Jadinya perut lu bunyi dah. Jadi intinya perut lu bunyi itu tandanya sistem pencernaan lu aktif dan siap makan. Dah segini aja dulu.